Зынаргъ телекӕсджытӕ, нӕ телеканалы эфиры информацион рауагъд абон студийӕ Хуриты Батрадз, цыбыртӕн абон эфиры. Республикон политикон парти Иугонд Ирыстоны сӕрдарӕй ӕвзӕрст ӕрцыд Уӕлвӕткон уавӕрты министр Тадтаты Алан. Уагъд ӕрцыд партийы съезд. Консервон заводы районы цӕрджытӕн сӕ ныккӕндтӕ байдзаг сты донӕй. Уыдон сӕ проблемӕйы тыххӕй ӕрбахатыдысты нӕ телеуынынадмӕ. Скъуыддзагонд цӕуы Знауыры районы цӕрӕг сылгоймаджы проблемӕ. Абон ӕрдзон газы срӕмыгъды фӕстиуӕгӕн рынчындонмӕ бахауд нӕ горӕты Гуыбаты ӕфсымӕрты уынджы цӕрӕг Джиголаты Рая. Срӕмыгъд ӕрцыд райсомӕй 7 сахатмӕ ввахс. Уый фӕдыл у Битеты Иринӕйы репортаж. Райсом 7 сахатмӕ ввахс Уӕлвӕткон уавӕрты министрады радгӕс хаймӕ ӕрбацыд информаци, зӕгъгӕ, Гуыбаты ӕфсымӕрты уынджы ӕрцыд ӕрдзон газы срӕмыгъд. Развӕлгъау бӕрӕггӕнӕнтӕм гӕсгӕ срӕмыгъд ӕрцыд ӕрдзон газ кӕй хъуызыд хӕдзармӕ, уый фӕстиуӕгӕн. Взрыв произошел из-за утечки газа по линии газопровода. Причина устанавливается, причина и виновные устанавливаются. Это будет попозже, наверное, сообщение будет от прокуратуры и МВД. Этим занимается прокуратура. По нашей линии, значит, в результате взрыва здание полностью разрушено, крыша полностью снесена, характерных трещин не имеют, но крыша вся разрушена. Перегородки внутренние повреждены, дверные проемы и лестницы на второй этаж полностью разрушены. Хӕдзары хицау Джиголаты Рая ныртӕккӕ ис республикон рынчындоны травматологион хайады. Дохтыртӕ куыд зӕгъынц, афтӕмӕй сылгоймагӕн йӕ буарӕй басыгъд 30%. Газы срӕмыгъды тых афтӕ тыхджын уыд ӕмӕ ныккалд хӕдзары агъуыст. Ӕрдзон газы срӕмыгъды фӕстиуӕгӕн ракалдис сыхаг хӕдзары сисы ӕддаг цъар дӕр. Сыхӕгтӕ куыд зӕгъынц, афтӕмӕй хӕдзары хицау раздӕр дӕр хатыдис газы тӕф. Срӕмыгъды аххос сбӕрӕг кӕныны тыххӕй прокуратура уадзы фӕдагурӕн мадзӕлттӕ. Битеты Ирина, Хъоцты Александр, информацион рауагъд абон. Цхинвалмӕ нуазыны дон цы резервуартӕй цӕуы, уыдонӕй дон ракалд ӕмӕ байдзаг сты уыдонмӕ ввахс цӕрӕг адӕмы хӕдзӕртты ныккӕндтӕ. Куыд зӕгъынц, афтӕмӕй ацы цау фыццаг нӕу. Сӕ проблемӕимӕ сын базонгӕ нӕ уацхӕссӕг Чертхъоты Регинӕ. Абон сӕумӕрайсомӕй телеуынынадмӕ ӕрбадзырдтой нӕ горӕты раздӕры консервон заводы районы цӕрджытӕ. Уыдонӕн сӕ хӕдзӕрттӕ ӕмӕ ныккӕндтӕ байдзаг сты донӕй. Уыдон ахӕм уавӕры фыццаг хатт нӕ бахаудысты. Хъуыддаг уый мидӕг ис, ӕмӕ тулдзы къохы цы доны резервуартӕ ис, уыдонӕн сӕ сигнализаци ахицӕн ӕмӕ бассейнтӕй дон ӕддӕмӕ ракалд. Ныр ныккӕндты дон ис адӕймаджы бӕрзӕндӕн. Райсом ракалди дон, мӕн ничем бафӕрӕзтам йӕ калынӕн, ӕмӕ мӕнӕ нӕ пъадвӕлттӕ схуызӕн сты, уый мӕнӕ сӕ хъуыддаг федтой адӕм. Мӕ донӕй байзаг стӕм, мӕ ма сыфам ничуал сдзонӕм. О, кӕнын исты гӕнӕн уӕд нын баххуыс кӕнӕд, кӕннод афтӕмӕй куыд хъуамӕ у. Ныккалджын иуылдӕр нӕ пъадвӕлттӕ ныппырх уыдзысты. Жир тахат рашид идум лак кадам бقص كانوا جزاغو بدل لك نيشول زون بدل ولا подвалта магродама са подвалта бойжогост лак كمان توجر بويدو ما تك فشام تك فشام ما من يندر قلبك سما جلак никену. Ацы районы цӕрджытӕ раздӕр дӕр ӕмбӕлдысты ӕндӕр проблемӕтыл. Уыдон нымӕцы нуазыны доны ӕмӕ ӕвзӕр фӕндӕгты проблемӕтыл. Ныр донивылды фӕстӕ ам ахизӕнтӕ дӕр нал ис. Мӕнӕн ардыгӕй цал хатт ракалди, ӕуын дӕр ласта, вӕлӕман йӕ джукитӕй цалдӕр аласта. Афтӕ дӕр сывӕллонӕй дӕр. Цӕрджытӕ бирӕтӕн дон аласта сӕ арӕзтадон ӕрмӕджытӕ. Районы ма цӕры ацӕргӕ адӕм дӕр, ӕмӕ уыдонӕн сӕхицӕн сӕ бон нӕу сӕ ныккӕндты донӕй асыгъдӕг кӕнын. Нӕ исӕн къорд цӕрджытимӕ иумӕ цӕрӕнуатон-коммуналон хӕдзарад ӕмӕ паддзахадон унитарон куыстуат Водоканалы кусджытӕм фенхъӕлмӕ каст цалдӕр сахаты. Сӕрмагонд техникӕ ӕрбацыд ӕрмӕстдӕр сихорӕй фӕстӕмӕ. Датчики нами заменяются. И с завтрашнего дня приступаем к работе по устройству нового перелива, чтобы в будущем уже не было таких случаев затопления данного района. С помощью нашей техники не получалось откачивать воду с подвальных помещений. Значит, отделом ЖКХ, отдел ЖКХ обратился в МЧС республики, с помощью которой мы приступили к откачке воды из подвальных помещений. Изӕрырдӕм проблемӕ скъуыддзаггонд ӕрцыд. Чертхъоты Регинӕ, Бететы Алим, информацион рауагъд абон. Паддзахадон университеты уагъд ӕрцыд къамисы рабадт, кӕцы арӕзт ӕрцыд ахуыргӕнӕндоны 85 азы юбилей сорганизаци кӕныны тыххӕй. Республикӕйы президент ӕмӕ къамисы уӕнгтӕ сфидар кодтой бӕрӕгбон нысангонд кӕд ӕрцӕудзӕн, уыцы бон. Бӕрӕгбоны мадзал уагъд ӕрцӕудзӕн 31 октябры. Дзырд цыд ӕрмӕст бӕрӕгбоны тыххӕй нӕ, фӕлӕ ма ног бӕстыхайы арӕзтады фӕуды тыххӕй дӕр. Хуынд ӕрцыдысты Уӕрӕсейы стырдӕр университетты ректортӕ. Что касается праздничных мероприятий, все будет проходить в течение одного дня. По нашему предложению, чтобы в первой половине дня была экскурсия по новому университетскому комплексу, потому что речь идет не только о юбилее университета, но еще и о завершении строительства нового университетского комплекса. Я сегодня разговаривал с подрядчиком, и он сказал так: до 31 октября основные строительные работы будут завершены, и они уже приступят к снабжению комплекса оборудованием. Паддзахадон унитарон куыстуат Югосет медпрепарат, кӕцы хостӕ ифтонг кӕны республикӕйы медицинон уагдӕттӕ ӕмӕ паддзахадон афтектӕ, ис уӕззау финансон уавӕры. Кусджытӕн мызд бафидыны тыххӕй цы кредит райста, уый йӕ бон нӕ бафидын. Сывзӕргӕ уавӕры бӕрӕг кодта нӕ уацхӕссӕг Чертхъуты Регинӕ. Нӕ республикӕйы кусы 50 хисӕрмагонд ӕмӕ ӕрмӕстдӕр 4 паддзахадон ӕфтиаджы. Алкӕмӕн дӕр зындгонд у, хисӕрмагонд ӕфтиӕгтӕ кӕй сты рентабелон ӕмӕ сӕ хицӕуттӕн кӕй хӕссынц хорз ӕфтиаг. Фӕлӕ паддзахадон ӕфтиӕгтӕй зӕгъӕн нӕй, ӕмӕ сты рентабелон. 2001 азы арӕзт ӕрцыд паддзахадон унитарон куыстуат Югос медпрепараты. Йӕ сырӕзты сӕйраг нысан уыд, цӕмӕй ӕнӕниздзинад хъахъхъӕнынады министрады хаххыл ӕлхӕд цӕуой хостӕ ӕмӕ сӕ дих кӕной медицинон уагдӕттыл ӕмӕ ӕмбӕстӕгтӕй льготон категоримӕ чи хауы, уыдоныл. Ацы куыст ӕххӕст кӕнынц 17 адӕймаджы. Унитарон куыстуаты штатыл та ис 27 адӕймаджы. Уыдонӕн куыстмызд фыст цӕуы, цы ӕфтиӕгтӕ райсынц, уыдонӕй 3% рахицӕн кӕнгӕ. Фӕлӕ куыстуаты къухдариуӕгад куыд зӕгъы, афтӕмӕй уыцы ӕхцайы фӕрӕзтӕ рӕстӕгыл хицӕнгонд не рцӕуынц ӕмӕ уымӕ гӕсгӕ хъалонты службӕйы раз фылдӕр кӕнынц сӕ хӕстӕ, рӕстӕгыл фыст нӕ ӕрцӕуы куыстмызд дӕр. Уыцы хъуыддаг та ӕнӕразыдзинад ӕвзӕрын кӕны кусджытӕм. Уымӕ гӕсгӕ 2016 азы кусджытӕн сӕ куыстмызд бафидыны тыххӕй куыстуат райста кредит. Фӕлӕ куыстуатӕн йӕ бон не ссис йӕ кредит бафидын, йӕ процент стыр кӕй уыд, уый аххосӕй. Факт, по сути дела, банкрот. ГУП банкрот. И на нем лежит 3 миллиона, которые автоматически перетекают на Минздрав, потому что Минздрав является тем профильным ведомством, которому правительство доверяет контроль над ГУПом. И вне зависимости от тех причин, которые были, давали кредит, не давали, как факт, что мы сделали на сегодняшний день, помимо той проверки, которая необходима. Она должна Проверка необходима, это абсолютно разговор. четко. Вне зависимости от наших взаимоотношений личных, повторяю. Второй этап – это исковые заявления в суд о прекращении действия договоров кредитных. Потому что юрист, юридический отдел Минздрава считает их несостоятельными. Устав предприятия, устав ГУПа не подразумевает заключение договоров с частными кредиторами. Поэтому мы посчитали нужным подать исковые заявления на прекращение деятельности договоров, чтобы не нести по ним дополнительных обязательств. Время идет, проверка идет, проценты набегают. Мы хотим, чтобы этому был прекращен, был положен конец. Конец. На то есть судебное решение, судебная власть у нас независимо принимает решение, я надеюсь, оно примет его в нашу пользу. И мы с вами хотя бы будем избавлены от бремени вот этих дополнительных процентов, которые, ну, будут натекать за это время. Министры хъуыдымӕ гӕсгӕ паддзахадон унитарон куыстуаты къухдариуӕгады хъӕуы раивын ӕмӕ проблемӕ аскъуыддзаг кӕнынмӕ ӕндӕр фарсӕй бацӕуын. Я считаю, опять-таки, вне зависимости от наших, по факту, я считаю, что ГУП для того, чтобы реанимировать его, требует смены. Смены руководителя. Потому что в вашем лице, как руководитель, вы как руководитель, вы прекрасный фармацевт, и более того, я уверен, что мы найдем возможность вам трудоустроиться для того, чтобы вы по своей основной специальности претворяли бы в жизнь ту концепцию, которая будет Министерством здравоохранения определена. Но в качестве руководителя, как факт, на сегодняшний день ГУП является банкротом. Поэтому вам будет предложено, после того, как мы соберем документы, освободить занимаемую должность и, собственно говоря, будет введен такой план по выведению из кризиса этого ГУПа. Ӕнӕниздзинад хъахъхъӕнынады министры фидарӕй уырны, паддзахадон ӕфтиӕгтӕн сӕ бон кӕй у ӕмӕ уый рентабелон ӕмӕ пайда хӕссой куыд паддзахадӕн, афтӕ республикӕйы цӕрджытӕн дӕр. Ӕрмӕст ацы фарстайыл кусын хъӕуы бӕрндзинад хӕсгӕ. Сегодняшний день, по мере того, как мы определяем поставки, работу с поставщиками, которые закупают лекарственные препараты для бюджетных организаций, будет предложено одному из поставщиков, тому, кто обеспечение их в рамках консолидированной закупки с отсрочкой платежа до 45 дней, до 60 дней. То есть это не бюджетные деньги мы тратим, а поставщик сам на свои деньги закупает товар, и вопрос будет только от ГУПа зависеть. Какой перечень товара, который будет быстро реализовываться, деньги отдают обратно поставщику с отсрочкой платежа, естественно, чтобы было время для того, чтобы реализовать товар. И вот эти деньги, оборотные средства, которые крутятся и потихонечку выводят ГУП из кризиса. Это единственная возможность, на мой взгляд, которая позволит рассчитаться с этими долгами. Я все-таки надеюсь, что большую часть вот этих долгов суд скостит, но что-то наверняка останется, предполагаю. Паддзахадон ӕфтиӕгты уылты хостӕ исынц ӕмбӕстӕгты ӕргодон категоритӕ, ӕмӕ нӕй гӕнӕн ӕмӕ сӕ куыст ӕрлӕууа. Условия, которые я ставлю, неоднократно проговариваю с поставщиками, которые работают сейчас в рамках, их у нас уже несколько, до 5 этих поставщиков. Будем выбирать среди них. Кто из них готов будет вложиться собственными средствами для того, чтобы закупать с отсрочкой платежа, а ГУП потом расплачивается, гарантом может выступить Минздрав. Это единственная разумная схема, которая позволит без привлечения средств извне, попробовать как-то сохранить ГУП. Потому что в противном случае банкрот, а дальше все вытекающие из этого обстоятельства. Вопрос стоит, конечно же, о том, надо ли запускать систему банкротства. Но позиция Минздрава здесь принципиальная. Все-таки ГУП нам нужен. Прежде всего, как тот ресурс, который позволит, после того, как наладится работа, работать с закупками лекарственных препаратов. И зарабатыванием денег, легальным зарабатыванием денег. Чиркоты Регина, газета Арсен, информацион рауагъд, абон. Политикон парти Иугонд Ирыстонӕн ӕвзӕрст ӕрцыд ног сӕргълӕууӕг. Ӕртӕ азы дӕргъы ацы бынаты кусдзӕн Тадтаты Алан. Йӕ кандидатурӕ ӕвзӕрст ӕрцыд партийы ӕнӕрадон съезды. Уӕрӕхдӕрӕй Тыбылты Эльвирӕ репортажы. Республикон политикон парти Иугонд Ирыстоны ӕхсӕзӕм ӕнӕрадон съезды боны фӕткмӕ хаст ӕрцыд 11 фарсты. Уыдонӕй сӕйрагдӕртӕ уыдысты партийы ног сӕрдар равзарын ӕмӕ Тасойты Дмитрий депутаты ӕххӕстбартӕ ӕруромын. Съезды хайад райстой партийы 300 делегаты. Съезды хайадисджытӕн раарфӕ кодта партийы бындурӕвӕрӕг, паддзахад Аланийы сӕргълӕууӕг Бибылты Анатолий. Президент бузныг загъта ӕрӕмбырдуӕвджытӕн президентон ӕвзӕрстыты рӕстӕджы йӕ фарсмӕ кӕй балӕууыдысты, уый тыххӕй. Ӕмӕ куыд банысан кодта, афтӕмӕй партийы уӕнгтӕ ӕмӕ адӕмы раз йӕхиуыл ӕнкъары стыр бӕрндзинад. Единая Осетия не пришла на какой-то определенный промежуток, маленький период времени. Она пришла уверенно, идет уверенно, и дальнейшие шаги, и дальнейшая работа политической партии Единая Осетия, естественно, должны быть уверенными, четкими и понятными для народа Республики Южная Осетия. Выполняя, опять-таки, требования Конституции, законов Республики Южная Осетия, как вы знаете, я сложил в себя полномочия председателя партии, вышел из политической партии, но хочу сказать, что далеко от политической партии Единая Осетия и от народа Республики Южная Осетия уходить не собираюсь. И как бы там ни было, конечно, мне приятно, что меня пригласили на работу съезда политической партии Единая Осетия. И еще раз повторюсь, внимательно прочитал повестку дня, которая стоит сегодня в партии. Все вопросы абсолютно актуальны. Президент банысан кодта паддзахады раз кӕй лӕууынц алыхуызон проблемӕтӕ, фӕлӕ уыдонӕн ис аскъуыддзаг кӕнын. Паддзахады сӕргълӕууӕг ма куыд банысан кодта, афтӕмӕй нӕ бауадздзӕн ӕхсӕнад дих кӕнын. У нас абсолютно четкое понимание наших шагов, которые мы делаем и будем делать. У нас абсолютное понимание того, что надо и какие проблемы стоят перед народом Республики Южная Осетия. И все эти шаги, если мы не будем делать синхронно, скажем так, Если мы не будем взаимодействовать с другими политическими партиями, общественными организациями, то у нас ничего не получится. Поэтому я считаю, что главной целью и главной задачей любой политической партии, в том числе и «Единая Осетия», является и конструктивный диалог с теми политическими партиями, которые действуют на территории Республики Южная Осетия или представлены в парламенте на сегодняшний день. Конечно, это дело необходимо. Республикӕйы къухдариуӕгады раз фыццаг рады цы хӕс лӕууы, уый у паддзахады цӕрджыты цардуагон уавӕртӕ фӕхуыздӕр кӕнын ӕмӕ ӕрсидт йӕ командӕйы уӕнгтӕм, цӕмӕй ӕппӕты тыхтӕй дӕр кусой ацы фӕдыздӕхӕны. Ни между политическими партиями, ни между общественными организациями, общественно-политическими движениями мы не видим. Не видим потому, что желаем друг другу плохого. Нам надо это прекратить. Мы ведь шли во власть, в парламент. Мы выдвигали президента не для того, чтобы кого-то ловить, не для того, чтобы кого-то уничтожать, не для того, чтобы кого-то преследовать. Мы пришли работать. И это самая главная цель каждого человека, который сегодня находится на той или иной должности. Гом хъӕлӕсӕппӕрсты фӕстиуӕгӕн съезды сӕрдарӕй ӕвзӕрст ӕрцыд Коцты Олеся. Съезды президиумы уыдысты президент Бибылты Анатоли, парламенты сӕрдар Гасситы Петр ӕмӕ парламентон комитеты сӕрдар Гӕбӕраты Юри. Съезды делегаттӕ ма равзӕрстой Централон комитеты ног сконд ӕмӕ ӕркастысты уставмӕ ивындзинӕдтӕм. Ӕмгъуыдӕй раздӕр Тасойты Дмитрий депутатон ӕххӕстбартӕн ӕруромыны тыххӕй докладимӕ раныхас кодта парламенты сӕрдар, парламенты Иугонд Ирыстоны фракцийы сӕрдар Гасситы Петр. Уый бакаст Тасойты Дмитрийы раныхастӕй цитататӕ ӕмӕ бахатыд ӕрӕмбырдуӕвджытӕм, цӕмӕй ауадзой гом хъӕлӕсӕппӕрст. Я всего лишь приведу некоторые цитаты из публичных видеовыступлений Дмитрия Николаевича Тасоева. И надеюсь, эти цитаты дадут вам ответы на все вопросы, если они у вас возникли. Из выступления Дмитрия Тасоева 17 октября 2016 года. Цитирую. «Прошло уже 2 года со дня избрания нового состава парламента. Если избиратели сейчас меня спросят, что я сделал за это время, я отвечу ничего. А согласитесь, что 2 года – это большой срок». Из того же выступления. В ближайшее время я пересматриваю целесообразность своего нахождения в парламенте Республики Южная Осетия. Из выступления 10 июня 2017 года. Имеет место факт преступного сговора, который имел место быть, и он является ничем иным, как подлогом и жесточайшим обманом народа. Хочу пояснить, что речь идет о заседании фракции Республиканская политическая партия «Единая Осетия», на которой присутствовал президент республики. Из того же выступления. Обращаюсь с предложением экстренно созвать неочередной съезд партии и, как окончание фразы «Кет Ирыстон охем одем ухме эрхоутта в одном». Из выступления 24 июня 2017 года. Напомню, что Социал-демократическая партия, возглавляемая мною Дмитрием Тасоевым, вошла в состав «Единой Осетии». А сейчас я хочу сделать официальное заявление. По единогласному решению актива Социал-демократической партии с сегодняшнего дня, напомню, что речь идет о 24 июня 2017 года, с 10 часов 12 минут по московскому времени партия выходит из состава «Единой Осетии». Уважаемые делегаты, я специально не добавляю свое мнение по этим вопросам, хотя во многих публичных выступлениях Дмитрия Тасоева имелось прямое оскорбление меня лично, депутатов в том числе. Я хочу, чтобы у вас у самих сложилось мнение по этому вопросу. И в конце заявления хочу добавить, что исходя из тех заявлений, которые Дмитрий Николаевич Тасоев делал в своих видеообращениях, можно сказать, что то, что вопрос о досрочном прекращении полномочий депутата парламента Тасоева Дмитрия Николаевича был внесен в повестку дня, это есть ответ на его просьбу, о чем он сам говорит в своих видеовыступлениях, в том числе и созвание внеочередного съезда, на котором сегодня мы с вами присутствуем. И в завершении выступления я бы хотел сказать, что коль у нас такой неприятный вопрос на повестке дня и Предполагается провести тайное голосование по этому вопросу. Я думаю, чтобы не было потом каких-то обвинений в подлогах, оттасовках и так далее, я предлагаю, выступаю с предложением провести открытое голосование по этому вопросу. Тасойты Дмитрий раныхӕстӕм йӕ хъус аздӕхта паддзахады сӕргълӕууӕг дӕр. Президент куыд банысан кодта, афтӕмӕй цӕхгӕр разы нӕу Тасойты Дмитрийы позицийыл. Уыдон нымӕцы, зӕгъгӕ, парламент йӕ хӕстӕ не ххӕст кӕны уыцы хъуыдыйыл. На самом деле меня вот эти заявления очень сильно и тогда напрягали. Почему? На самом деле парламент, я здесь не исключаю ни одну из партий, которые представлены, на самом деле парламент действительно поработал по его непосредственным функциональным обязанностям принятия законов. И по статистике, которую мы посчитывали, больше законов, чем этот созыв парламента, не принимал никакой, как и минимум, два последних созыва парламента. Я и сегодня заявляю, что парламент сегодня действительно показывает результат по принятию законов, которые действительно остро необходимы для народа Республики Южная Осетия, в том числе и по льготному кредитованию малого и среднего предпринимательства, где уже на следующий год заложено 20 миллионов рублей. Это результат работы нашего парламента с вами. Опять-таки, не деля работу эту на политические партии, которые там, это общая наша работа. Это и профессиональный парламент, который мы тогда приняли и который начинает работать тоже с 1 января 2018 года, где практически освобождается, что на государственной должности, что в парламенте 21 рабочих мест. А 21 рабочих мест для нашего общества маленького это довольно-таки существенно. Ацы фарстыты тыххӕй йӕ хъуыдытӕ загъта парламентон комитеты сӕрдар Гӕбӕраты Юри дӕр. Уый куыд банысан кодта, афтӕмӕй никӕмӕн ис ӕхсӕнады дих кӕныны бар. Хасы лӕг, йӕ архайд, йӕ политикӕ мӕнӕн мӕ зӕрдӕмӕ куы нӕ цӕуа, уӕд мын ссырадта, ысхъомыл уыдоны мӕ къух сисон, мӕ дживар сасӕуын, ме афтӕмӕй фӕрсырдыги зой. Уый йеддӕмӕ лӕгимӕ парламентмӕ басу, бынаты ысбад ӕмӕ афтӕмӕй фхӕрмӕ дӕлӕмӕ кӕн, уый партийы ӕвзинаг нӕу. Мах абон ӕппаргӕ никӕй кӕнӕм, мах абон ӕфхӕргӕ никӕй кӕнӕм. Тасойты Димитр Ирыстоны нывзӕгмӕ сарӕзта тох кодта йӕ къух хӕцӕнгарз афтӕмӕй. Фӕлӕ де мбӕлтты, де мгӕртты, кӕимӕ дӕ, уыдоны хъом искӕмӕн ма фхӕрай, уыдоны хъом ӕй адӕмы хсӕн дӕлӕмӕ ма кӕнай. Хӕумӕ гӕсгӕ дзы растыл нымайын, мӕ нӕдӕр мӕхӕдӕг, нӕдӕр нӕ парти, нӕдӕр Централон комитет, нӕдӕр депутат иууылдӕр. Мах уыцы лӕджы раз зӕрдӕхудт нисӕмӕй стӕм. Съезды делегаттӕ иумиаг гом хъӕлӕсӕппӕрсты фӕстиуӕгӕн сразы сты Тасойты Дмитрий депутатон ӕххӕстбартӕ ӕруромыныл. Уый фӕстӕ делегаттӕ ӕрдзырдтой фӕстаг фарстыл, ома партийӕн сӕрдар равзарын. Коцты Олеся куыд банысан кодта, афтӕмӕй партийы Централон комитеты рабадтыты рахастӕуыд Уӕлвӕткон уавӕрты министр Тадтаты Аланы кандидатурӕ. Уый ма базонгӕ кодта кандидаты биографиимӕ. 300 делегатӕй Тадтаты Аланы кандидатурӕйӕн йӕ хъӕлӕстӕ радтой 272. Авд делегаты разы нӕ уыдысты ӕмӕ 11 бюллетень та рацыдысты хӕлд. Хъӕлӕсӕппӕрсты фӕстӕ делегатты раз раныхас кодта партийы ног сӕрдар. Мы обязаны сделать все возможное и невозможное тоже, чтобы оправдать высокое доверие нашего народа. А для этого мы должны работать, не покладая рук, каждый на своем рабочем месте. Решать проблемы нашего народа своевременно, все ресурсы для этого у нас есть. Наша партия является не только абсолютным большинством в парламенте, как правящая, но и главным политическим ресурсом президента Республики Южная Осетия. Каждое наше действие и каждый наш шаг должен быть выверен и приносить пользу поверившим нам людям. В завершение этого еще раз благодарю за оказанное доверие и призываю к напряженной совместной работе. Съезды кӕрон уагъд ӕрцыд чысыл концертон программӕ. Зарджытӕ сыххӕст кодтой Дзаттиаты Анисимы къухдариуӕгады бын, президенты цур нӕлгоймӕгты хор ӕмӕ эстрадон зарӕггӕнӕг Икъаты Ибрагим. Тыбылты Эльвира, Остъаты Зауыр, Медойты Ренат, Къусраты Тамерлан, информацион рауагъд Абон. Президентмӕ сӕ проблемӕты тыххӕй цы ӕмбӕстӕгтӕ бахатыдысты, уыдонӕй сӕ иу уыд Балтайы хъӕуы цӕрӕг. 2012 азы зӕхх ралӕбырды фӕстиуӕгӕн уымӕн бахъыгдарди хӕдзар. Ныр паддзахады сӕргълӕууӕджы хӕслӕвӕрдмӕ гӕсгӕ уымӕн скъуыддзагонд ӕрцӕудзӕн йӕ проблемӕ. 5 октябры нӕ республикӕйы сӕргълӕууӕг Бибылты Анатоли радон хатт йӕхимӕ райста не мбӕстӕгты, кӕцытӕ сӕ проблемӕты фӕдыл раздӕр бахатыдысты президенты ӕхсӕнадон химӕисӕнмӕ. Уыдон нымӕцы уыд Знауыры районы Балтайы хъӕуы цӕрӕг Пухаты Маруса дӕр, кӕцыйӕн 2012 азы зӕхх ралӕбырды аххосӕй бахъыгдард йӕ хӕдзар. Бибылты Анатоли загъта, ацы проблемӕимӕ зонгӕ кӕй у ӕмӕ кӕй арвитдзӕн сӕрмагонд къорд бынаты уавӕримӕ хуыздӕр базонгӕ кӕныны фӕдыл. Нӕ исӕн къорд дӕр ацыд Балтайы хъӕумӕ, цӕмӕй бынаты фена Пухаты Марусӕн йӕ хӕдзары уавӕр. Куыд рабӕрӕг, афтӕмӕй Уӕлвӕткон уавӕрты министрад бар нӕ дӕтты ацы бынаты хӕдзар аразынӕн, зӕххы ралӕбырдӕй тӕссаг кӕй у, уый аххосӕй. Хӕдзары хицауы ныхӕстӕм гӕсгӕ уымӕн раздӕр дӕр лӕвӕрдтой хъӕды хӕдзар, фӕлӕ йӕ зӕрдӕмӕ нӕ фӕцыд, цы бынаты йын ӕй лӕвӕрдтой, уый. Куыд аварийнимӕ. Безопасное место этих жителей. Стеджертӕ рывӕрдтой ашы лӕппуты дӕр нӕ фӕндыдис, ӕмӕ уым искуы уым ссардайккой, кӕм сын сарӕзтой хӕдзӕрттӕ уым. Мӕ сӕхи хӕдзӕрттӕ сремонт кодтой мӕнӕ бынаты, мӕ ӕртӕ дӕр ам баззадысты. Мӕ дам, дын уым саразӕм, ӕндӕр мын афтӕ зонын, чеддӕр мын афтӕ зыдтой, ӕмӕ ӕз рынчын ус дӕн, мӕ бон ницыуал у. Ӕз уырдӕм куы ссыдаин, мын ӕй мӕхицӕн дӕр спредлогат кодтой, ӕмӕ мын ӕрывӕрдтаиккой, фӕлӕ ӕз иунӕгӕй уым нӕ фӕсӕрджын, ӕз дӕр рынчын адӕймагмӕ. Ам та мӕ сыхӕгты хсӕн дӕн. Пухаты Марусӕн куыд радзырдта, афтӕмӕй президенты фембӕлды фӕстӕ дыккаг бон ӕрбацыдысты Уӕлвӕткон уавӕрты министрады кусджытӕ. Дыккаг бон ӕрырвыстой МЧС-ы инженеры ӕмӕ ноджы ӕндӕр лӕппутӕ МЧС-ы кусджытӕ. Ӕртӕ уыдысты, иу та Знауырӕй уыдис, Гаглойты Юра хуыйны. Мӕ уыдон ссыдысты, уыдон спредлагат кодтой вагондом дӕр нӕ хъӕуы, вагондом дӕр ӕвӕрӕм. Кӕмӕй вӕрынч, уымӕй загътой нормальный дом у. На дам ровный бынат у, раст дам, уым дӕр можно дам вагон поставить. На той территории, где она просит руководство республики построить ей дом, капитальное строительство категорически запрещено. То место находится с восточной стороны от ее дома, вот где она указывает, хотела бы построить, чтобы ей построили дом, буквально рядом с домом в 10 метрах. Ну, мы его письмо подготовили, на президента, там все указано, там и почва указывается, что почва ровная, никаких трещин не имеет, но в целом она сама находится в зоне вот этого ползания. Это еще раз выразится в комиссионном порядке, еще осмотрят еще раз ее место домовладения, где она хочет обустроить дом, да? И, наверное, просто-напросто можно будет там построить. Вот у нас сейчас делают вагончики, ЖД-вагоны. Они легкой конструкции, не имеют большую массу. В любом случае их спокойно можно поднять, на машину поставить, перевести. В случае, если там будет еще хотят сдвиги, если установят, то только вот такой вариант. Цоциты Фатима Харибат Арнольд, информацию Равахт Абун. Դարտար բազունգեութն ռեսպուբլիկայի սուտկե դարղը սախան բոնը գադուձանուիմը։ Знаура районы өтзән Ивгасас бунай 15 градусы ықсавы тақсас. Дзауы районы Ивгасас бунай 14 градусы ықсавы тақсас. Раварцан кевда. Койсайдар Ивгасас бунай 12 градусы ықсавы тафунз. Уарзан кевда. Ленингора районы Ивгасас бунай 14 градусы ӕмӕ та авд. Республикӕйы столица Цхинвалы дӕр уыдзӕн Ивгасаст бунай 15 градусы ӕмӕ та 6. Ахӕм уыдысты абоны хабӕрттӕ. Народов фембӕлдмӕ эфиры.